ปิดนิดนึงเปิดแป๊บนึงโอเคมาพร้อมนะทุกคนพร้อมนะโอเคนะฮะตอนนี้ดูแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างโอเคแชร์สดโอเคมาทุกคนมาซิงมันเถอะมาเริ่มเกมต่อแล้วกันปุ๊บเข้าเลยไอโอเคคือแข็งเฮียอะไรThe ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalok, this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away. สวัสดีคุณทั้ง1 คนก็หลายคนนะฮะไม่รู้กี่คนก็ช่างแม่งเถอะนะทุกคนนะบึงนะฮะทุกคนบึงนะทุกคนบึงนะเดี๋ยวผมขอนั้นกันเยี่ยมไปเลยคนทั้ง1 คนนะครับปีนี้ต้อนรับนะครับอันนี้ก็หายไปละเฮ้ยทุกคนมึงนะแชร์ลิงก์ก่อนโอเคไหมทุกคนตอนนี้ก็ไปตามเควสฮะบึงนะทุกคนบึงนะโอเคนะบึงนะฮะทุกคนถือมาเข้าไปพวกขี้เจ๋งดีชื่อมันใบสัตว์โอเคทุกคนมานะนะมือถือกูยังไม่ได้ชาร์จอีกเหรอโอ้โหเฮี้ยเหนื่อยชิบหายเดี๋ยวกูเพิ่งออกกำลังกายมาโอ้ยที่ตายดูแล้วทุกคนตอนนี้เกิดปัญหามือถือนึงนะมีใครถามผมก็ถามได้นะโอเคตอนนี้ชาร์จเรียบร้อยแล้วทุกคนไปกันฮะเน็ตกูดีเลยหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้คือเน็ตผมดีเลยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ไปถามอูดิริกถึงมีการมีอยู่ของเคยโย่ขโมยให้ทุกคนตำแหน่งใหม่ติดป้ายประกาศพื้นที่ไม่สำรวจโอเคจอดรถเจ๋งไหนวะสัญญาว่าจ้างอาหารต่อไปโอ้ไม่ละเจ้าบ่าวมาแล้วเยเคเจ้าบ่าวมาแล้วโอ้ยดอกมึงไม่กูทางเข้าดีวะมึงได้กูพังประตูเข้าไปเหรอเดี๋ยววัสป้าดูลิกเดี๋ยวกันเสร็จแล้วเอ๊ะนี่เปลี่ยนชุดใหม่แล้วนี่ A giant sea snake swam up and bit my arm off. The gods have spoken. A sacrifice is needed. To my mind, it's about you defeating a snake. No, they demand a sacrifice. I'm sure of it. It's time. We must wait for a clearer sign. At least till your next dreaming. I don't need no more signs. มีเฮียจ้างกูมาแล้วกันนะนี่วิเชอร์กูชุดไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ก็ดูดีอยู่ Heard she stayed here. On Craig's daughter. Aye, she was here. Where is she now? What? Ceres. Where's Ceres? Dunno. ข้าไม่รู้เลิก Enough of the questions. โซซีข้าศึกได้สักที
มีอะไรลุงจะพูดผมเล่าลุงเกิดอะไรขึ้นกับเขาดิ I say something wrong? You must forgive the Jarl. Hasn't been feeling well of late. Is he sick? He didn't seem quite right during Kroch's feast, but... Forgive me. I must go to him. เอาไอ้ Where's เหี้ย Ceres? I've got to find her. I don't know. Ask around. Great. เจ๋งดี Remember when that storm caught us in โอ้ all? ขโมยของจะไม่ได้อะ Aye, like it were yesterday. Often fell overboard and near กูเอง Proud of me, sight. He Sad. God's directed him what to set the voice commanded him to die into the mill. เกลือของรีวิวกูเองนะพวกขี้อ่ะนะครับโอเคถามคนหมู่บ้านก็ได้เว้ยกูเป็นงอมหรอก About that. คอกันแล้วว่าแดดดี้ก็พอละนั่นคนอะไรกันดูขี้เมาถามไหมข้างบนใกล้เคียง Greetings. สวัสดีไม่มีใครผ่านเมืองนี้ไปเดี๋ยวมึงไม่ guests from afar start dropping like rain in springtime. You Yo, weary boy. traveller, hungry? Looking for Ceres, Jarl on Crate's daughter. Ah, you found her, or near to. Lass was just here. Know เอา where เพิ่ง she ผ่าน might มา have ที่นี่ gone. รู้ไหมนางไป An ไหน interest in our Jarl. Asked about his childhood. So I told her to see Big Thora and Eirik. เชื่อไหมนะคนข้างหน้าเหมือนเพื่อนกูดังไว้สัตว์เลย Who are Bergthora and Eirik? Years ago, แต่ Eirik พี่ was ก่อน close with the คือ old ใกล้ชิด Jarl. กับเจ้า Was the Jarl that helped him แต่ win Big ยาว Thora's โดย hand. ยาว They lived ได้ toward ช่วย the east ยาว end of และ the ยาว village. ก็อาศัยกับยาวที่ตะวันตกในหมู่บ้านยาว แล้วก็ยาวก็ไปเที่ยวยาว ยาว Take care. Bless you, and my blessings to Ceres when you see her. Watches over Clan Fierce, the blood of kings. วาซาปาป้าชาวประมง Sorry to interrupt. You need something? ต้องการอะไร Come, มานั่งคุยกันก่อน let's have a pint of that chat. Thanks, but I'm short on time. Looking for a girl named Ceres. Crach on Crate's daughter. She was here, but I've not seen her away. โอเค Take care. จะแข็งด้วยแล้วกัน เผาหมูต่อฮะทุกคน เผาสงสารหมูอ่ะ ขอโทษกูขอโทษไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย Not in the mood for rough fighting today. ยังเหี้ยเหมือนเดิมโอ้ยกูแค่ป้องกันตัวจากพวกมึงเนี่ยโยลุงโอเคมึงก็มาโชว์สิกูแค่มาขโมยของจากมึงเฉย Lovely scar. Wanna see mine? เป็นแบบทางนี่อะไรวะ Greetings, white hair. ว่าไงเนี่ย Lovely scar. Wanna see mine? เห็นของข้าไหม Greetings, white hair. ไม่เอากูไม่เห็นของมึงกูเห็นแค่ยินเนเฟอร์กูก็พอใจแล้ว Ergo watches over Clan Fierce, the blood Oi. of kings. แรงมากที่ให้ความรู้กูไม่เอาอยู่ดีทุกคนไปกันไงลุงเจอกันลุง Greetings. I'm looking for someone. Lucky chap you Sorry, are John. then. Truth be Oh, told, good eye. I'm taken. ข้า But ถูก village is จับแต่ brilliant หมู่ with บ้าน lovely เฮีย girls. นี่เฮียอะไรกูพูดเฮียอะไรกูเนี่ยงามเหรอจะว่าไงโอ้โหเฮีย I'm looking for Ceres. The skinny thing. รวมเผา Lovely ไหม doe eyes, true, and she's from an honourable house. But the lass is gaunt as a นั่น sapling. น่ะดูซุปโซ I don't know where she is. And her father... Tell Crach to calm down. No Skellige lass can perish in her own isles. เย็ด All right, she was here a few hours. เขาอยู่นี่ไม่กี่ Meant ชั่ว to โมง find me man นาง Eirik. ต้องการคุยกับ Needed to ข้า talk, she said. Tea, They should be on the Eirik. beach, t'other side of the isle. โอ้ยเหรอ Thanks. Take care. Good luck searching. thank you มากเจ๊ผมขอ thank you มากเจ๊ขอโทษดีด่าเจ๊ไปฮะทุกคนไปกันเอาไม่ใช่เอาต้องไปตามหาไอ้เชี่ยอีกไอ้เอลิกไม่รู้จะอ่านออกเสียงไงแต่ขโมยหมูไว้ก่อนแล้วพอละ
เผาเผานมแกะโอ้ยกูติดลุงกูติดเผาเนื้อดิบเอ้าไม่สามารถทำตอนนี้ได้ทำไมวะกูไปขโมยของบ้านมาเหรอเรียบร้อยจบไป1เรียบร้อยจบไป2โอเคใช้ลูกดอกธรรมดาดีแล้วหลังแก้9เผาแม่งละกันเผาเอาไม่ได้อีกโอ้ตาย Looks หม like ด rain. ไม่ได้ฝนตกไปกันไปโดดเลยพวกดาวเนอร์ตอนนี้ผมเจอพวกอิปเปรตบางตัวทุกคนอิปเปรตบางตัวฟังไม่ผิดถ้าทุกคนอิปเปรตบางตัวทุกคน Not so fast, Roach. โรชมึงอย่าเสือกเรื่องชาวบ้านนะโรชนะชื่อฟังกันนะโรชไอ้เหี้ยชิ้นหลบได้ไอ้เหี้ยคือแบบลิกเซ่แต่ง้อพวกมึงอ่ะฮะร้องอะไรร้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวร้องอะไรเองก่อนนะครับ Fucking mudabra! Swarming like gulls around the waist heap. Ah, be sure we showed them. We seem to remember you sitting on that rock crying for help. But if not for me warning, you'd be herring bait about now. แล้วถ้าข้าไม่ช่วยล่ะทุกทีสัตว์ Thanks for your help. Did it once, maybe you can do it again. Well, we'll have to think about it. Busy today, me fishing got nets to mend. No time to fight monsters. It's not drowners this time. It's Ceres. I'm looking for her. Aye, fine-looking girl. Can tell right away she's from a good clan. Left us sitting right here when I sailed out to bring in the morning catch. นั่งทำอะไรให้ท่านเหรอนั่งไปไหนหรือเปล่า She say where she was headed. Wouldn't tell a stranger, but มัน we เสี่ did ยง risk our การ hides ซ่อนตัว together. พวกเราWent to Odeldrick's old family home. Yonder on the hill. Any idea why she came here? She say what she was after or just admire the scenery? She asked about our Jarl and his family. เจอกันบาย Thanks. Farewell. ลิเวลมาหาเควสโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ใช่ไซนิกช่างเถอะไปกันแล้วทุกคนไปกันโดดอีกทีนึงโอ้ออกมาไม่ตายดีแล้วมาไม่ตายดีไอสัตว์กูน่าไม่เลี่ยงไอ้เหี้ยบ้าทุกคนไปกันนี่ก็โอเคดีเซนต์คอมมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวไปพิธีไปรถไปรถโอ้ยสายลุงพ่อมึงดิทางนี้หน่อยเรื่องมาครับอันนี้ก็ไม่ค่อยกิ่งเท่าไหร่แหละก็แบบพอได้อยู่ไอ้เหี้ยไปดูบ้านนะฮะทุกคนไปใช้โดยไม่ใช่เซนไปกัน
ฮะไปทุกคนนี่ใช่ปะเปิดประตูดิเปิดประตูโอ้ยเฮียอะไรเนี่ยรอยเท้า Fresh footprints. Could be seriously wrong here. เฮียเวนอมเหรอน้ำเปล่าจากข้างใต้ดินเฮียอะไรเดี๋ยวกูจะนึกคู่สู้กับพวกไอ้นี่กันไหนกูหลอนทุกคนผมหลอนขอโทษเป็นไงเฮ้ย Saris. เฮียให้มันนั่งอยู่นี่วะ Gotta get มัว out of สิ here. ต้องพานอนจะไปที่นี่ What happened? โอเคปะเนี่ย Oh, my head. Pain's just awful. Got hit with something heavy. เฮ้ยเฮียเย็ดเค Why are มี you รอยแผล here? ด้วย Came to look for you. Croc's worried. Taking you home. I won't go until I help Ulrich. The sword! Where's the sword? I've got to go back! You're not going anywhere. I carried you out of there a moment ago half dead. I have to! You have to tell me what's going on. มันเจ้าถึงเข้าไปในบ้านล่ะ Why'd you go in there? I wanted to help Ulrich. Sure, he was acting strangely, but I don't see how your stroll through a haunted house will help him. It would have if I'd only found the sword. So what's this sword all about? It's Brockvar, คือ the บล็อกฟ้า ancestral เป็น sword แนว of ที่ไม่ต้อง Ulrich's กูโอ้ clan. เฮียเหรอ I needed to lift the curse that holds Ulrich. A curse? Long story. เดี๋ยวมัน Years ago, ไม่กี่ปี Ulrich ก่อน and เดิ his นหลีก little และน้อง brother ชาย butted ของ heads เขา over the sword. ถูกเถียง As เรื่องเขา custom has it, the แต่ clan's ตาม sword ธรรม should go เนียม to the ดาบแต่ตระ firstborn กูลต้องเป็นผู้ son, ชายคนโต Ulrich. นั่นคืออุดริก His father แต่ gave พ่อเขา Brockvar กลับ to มอบ his ดาบ little ให้ brother, Aki. เบลเลอร์ Serious insult in these lands. Serious enough for Udalric to break a sacred law here in Skellige. He openly questioned his father's decision. Guessing the old Jarl couldn't let it pass. They chained Udalric to a pile, up to his waist in the โอ้ sea. โห Spent 3 days like that. When his punishment ended, he and Aki sailed out to fish. พวกเขาคืนดีกัน Most likely their father thought some hard work at sea together would fix things between them. We use sea outings as ไม่ cures ใช่ for ทะเล many รักษา things. หลายอย่าง Sadly, เรื่องน่า this เศร้า time it didn't work. แต่เรื่องนี้ไม่ได้ผล A storm broke out and Aki fell overboard. Udalric had his hands full with the sails. อืม Didn't hear his brother until it was too late. Didn't hear or didn't want to hear. Some folk on the isle had the same doubt, but none would mention it aloud. ไม่ถาม What did you plan to do with the sword? I thought Aki's ghost would want it back. The brother's ghost? Long as I remember, folk have said Udalric's the chosen one, the one the gods speak to. I believed it once, but now, considering certain things, I think he's just haunted. And it's his dead brother that's haunting him. เจ้าถ้าเคยเชื่อว่าคือเรื่องจริงแต่ตอนนี้ดูจากสภาพหลายๆอย่างแล้วข้าคิดถูกวิญญาณเข้าสิง Daring theory. Not breaking any of your laws just by thinking it. Don't care. อืม I ถ้าไม่ don't สน believe it's the gods talking. Have you seen him? He's covered in scars. Thought he earned those in battle. If you call the strife in his heart and head a battle, I've asked him about it. He said the voices command him to hurt himself for the glory of the gods. I think not. It's not the gods, it's Aki. เป็นอากิเหรอ So you believe Aki's getting his revenge, because Udalric let him die. I've talked to Yort. He swears Udalric didn't start hearing voices till after Aki's death.
And I don't think Jort's mistaken. He knew both those boys from the cradle. I think we've to give Brockvar to Aki, and he'll leave Udalric alone. โอเคกูช่วยด้วย Not a bad idea, on condition it's a ghost we're dealing with. But something doesn't add up. What's that? Aki drowned at sea. จมน้ำได้เป็นคนพูดเอง But the ghost ทำไมวิญญาณ haunts this เข้ามาถึง house. ในบ้านมัน Aki ไม่ and ล่ะ Udalric both lived here. Thank you. Maybe that's why. Thanks for your help, Geralt. But I've got to get the sword. Out of the question. I'll get it. Really? Thanks. So I can go see Udalric? No chance. You're weak. Might pass out again along the way. Wait here, we'll go together. นะฮะอีเจ๊มึงอย่าไปตบมึงนะไอ้เหี้ยมึงอย่าไปให้กูตามหามึงนะกูเหนื่อยนะไอ้สัตว์กูจะให้ตามหามึงนะอีดอกอีดอกแล้วมีกล่องนี่นี่อาจารย์สัตว์เปิดล็อกแล้วเชี่ยเพิ่งF5ก่อนเข้าไปนี่เสียงปะเป็นพวกเราเนอร์เปล่าวะทุกคนว่าเปิดแท็บเริ่มของเนอร์แน่ๆเข้าไปเลยมีแบนไดด้วยลงไปก่อนโหผมลงไปเนี่ยผมตายนะผมยังไม่ตายเว้ยจุดไฟให้ทุกคนนี่จุดไฟก่อนโอ้โหเคี้ยไม่เห็นที่สักอย่างนะเหี้ยน่ะ What is this about? ผมกลัวมากมั้งไอ้เหี้ยฮะแต่อย่างแรกก็ขอจุดไฟก่อนกระเวลไปกันกระเวลอ้าว So, did you find the sword? อาจจะไม่หรือเปล่าไม่เอาที่นี่ I found it. Let's go. After you then. เดี๋ยว You and my dad, you were mates once, right? Hope we still are. But, well, I heard you fell out over something, or someone. Talking about that story with Yennefer? Long time ago, that. In fact, that was before Krog met the woman who'd be your mother. That you and Yennefer had already met? Things were never cut and dried with Yen. What is it? What is it that draws you? Dunno. Maybe, it's because I've never chosen comfort and ease, the calm and the quiet. I could have married a continental man. ไปไหนอีกพาไปเร็ว Where is Yennefer? นี่เฟอร์อยู่ไหนล่ะโอ้ยเสียบอ่ะ Why do you ask? I just wonder why she let you come here alone. What do you mean, let me? Nothing. Not a thing. Just got the impression she doesn't like to let you out of her sight. เย็ดโปร Look, ตีน there they are. ใครอ่ะ Horridly bright out here. Stings the eyes. The fresh air will do you good. The gods won't be pleased. Jarl, our guests. ท่านเจ้าแขกเรามาแล้วเกิดอะไรขึ้น What happened to your hand? I sacrificed it to the ฉัน gods. สั่งเวท Forgive him, Jarl. Geralt's got more to learn about our customs. We're close to the gods in คือชาว Skellige, นี้เรียก and เท the พ chummier you ยิ่ง are, ท่าน the ยิ่งใกล้เท greater พ the มากเท่าไหร่ offering you make. โอ้โหเครื่องสังเวยเลยอ่ะ It's our belief that the greatest thing a man can offer is his pain, his suffering, the pure sacrifice. To hear the gods is a gift.
not a sacrifice. These voices you hear. The gods, their voices. มันมีเสียงพระเจ้าแน่นอนไอ้เหี้ยมึงเชื่อกู It's not the gods. Watch your words, foreigner. You're in Skelliger, our land, and we revere the gods here. If you weren't on Crite's guest... Jarl, the Witcher surely meant no offense. Let us hear what he has to say. More likely this is somehow related to your dead brother. I told Geralt of Aki. We concluded that... That the gods are angry at you, yet he's the reason. That's why you have to apologize to Aki himself. I didn't want to. Aki fell in the water. The gods will be angry. พระเจ้าโหดร้ายถึงนั้นเลยอย่ากลัวเลยเฮีย Let me help you, and I promise to do everything I can to keep from angering the gods. Heed the Witcher, Jarl. วิเชอร์นะท่าน Make แต่ท่าน amends to ชดใช้ Aki, and you'll surely please the ท่านยอม gods. นี่ใครเนี่ยมึงอยากว่ามึงจะเอาเด็กไป What would สัง you เวยเหรอ have me do? Remember where Aki fell in the water? Near the isle's eastern end, by the mouth of the bay. กูต้องว่ายน้ำอีกแล้วกูได้เป็นภาพภายวันนี้นอนไอ้เหี้ยน่า It's รัก a เหลือเกิน dangerous spot. Treacherous eddies swallow a handful of sailors each แล้วมึงเห็น year. กูเป็นใคร We ล่ะ need to sail there. Aki's ghost won't rest until Brokvar's return to his remains. No. The gods, they'll be angry. I feel it. Fear not, Jarl. The gods love you, and they loved Aki. Surely they want this. Well, maybe I can sail there. The sword should be returned. That's what matters. Makes no difference by whose hand. What do I look for? Did Aki have anything that'll help me recognize him? Something he was wearing that could survive all this time underwater? Aye. Our แหวน clan ของ reign. เผ่าเราเยอะเหรอ That ought to be enough. I'm off. รู้สึกว่ากูยังบอกแน่ใจนี่ตอนนี้ Got a minute? ว่าท่านเชื่อกูเดี๋ยวกูมา Very well. เร็วๆนะมึงยังไม่อยากถามนะไอ้เชี่ยกูเกือบใช้เอาดาบเควสมาใช้แล้วไอ้เหี้ยอย่าเอาดาบเควสมาใช้วะ40 ช้าเลยเหรอกูไม่กล้าหาญเหรอกูน้อยใจนะ You're strong. เสียกว่าอีแกทุกคนไปกันฮะเกม5ทุกครั้งชนเลยนี่อ้าวเฮียไม่ไปไรเลยฮะทุกคนอ้าวมีก้อนก้อนหินอยู่นี่เหรอไป Must be the place. หยุดก่อนไปน้ำเดี๋ยวนะนั่นคืออะไรไปดูดิCan't help wondering what that accomplished, if anything. And to see Ulrich.
ก่อนที่ไปหาอุเดลิกกูขอไปตีคุกกี้นี่ก่อนว่าไงฮะผมมาแล้วนะฮะอีพวกเฮียนะฮะอีเชี่ยเรียบร้อยหัวแตกออกมาดิมาอีกเดี๋ยวตีดิมึงตีดิเรียบร้อยเนี่ยอะไรอีกอะไรอีกเจ๊กูไม่ทำร้ายมึงนะไอ้เหี้ยมึงโอ้ยเจ๊ลงมาไอ้สัตว์ What? Lost your nerve? ไอ้เหี้ยเชี่ยสงสารแม่งวะมันก็โลกเฉยนึกว่าคุณแจโอ้โหแล้วกูเห็นนั่นแหละแดงๆนั่นน่ะวิอ่านดินั่นไงขึ้นมาทุกคนทุกคนไปเยี่ยมไปเลย F5 ฮะอีเปรตตัวไหนเนี่ยมึงหยุดมาไอ้เหี้ยผักกูตกน้ำอีกมึงก็น้อเป็นจริงเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยไปหาอุดรลีครับทุกคนไปอย่าบล็อกเรือพังนะมีก้อนหินนะสาหร่ายนะทุกคนนะใครมีใครเซียทุกคนดูนี่สิเอ้าชนไม่ได้ลืมไปออกมามึงออกมาเดี๋ยวนี้เลย They smear your ass with honey, See you're not from round here. What's brought ye to Speaker Rock? เอาประกาศออกมา Heard you've got a job for a witcher. Aye.My sister's น้องสาวขับพูดเรื่องนี้ทุกวันถ้าขึ้นเพื่ออากาศ I hung a notice hoping she'd จะเลิกกวนใจงานสักที Truth be told, จริงนะถ้าไม่เคยคิดว่ามีใครสนใจรับงานนี้ด้วยซ้ำกูเองวิเชอร์ My sister's betrothed. กูมันน้องสาวเขาหายตัวไป Folks say he done a runner. Sis claims she saw a beast โอ้ย carry บิน him ไปเลยเหรอ off. Sensing you just don't believe your sister. They had their ups, they had their downs. Neil's thoroughbred skirt chaser, and Brit's just not easy to be around. หรอ But family's sacred. น้องพวกเขาถ้าสนใจสืบเรื่องนี้ไหม Finding Nils won't be easy. Reward you posted's not enough. Bring him home, and I'll spare no coin. Need to hear something specific. A sum. First, you gotta tell me something specific. What happened to Niels?
เงียบนี้ซะด้วยประมาณนี้ Agreed. ก็ได้กูรับฉันงาน I'll see what I can do. Want to talk to your sister first off. Britt and Nils have their favorite spot, cliffs north of the village. Ever since he went missing, she's been wandering about there. Thanks. I'll go see her. มึงสู้กูไม่ไหวแล้วกูว่าเชี่ยขอโทษไอ้เหี้ยใครร้องเหี้ยอะไรเนี่ย And as God-fearing, I feel shame. What is this? เกิดอะไรขึ้น The voices commanded him to poke out his eye. โอ้ยเหี้ย Why do you do it? Such was the will of the gods. A sacrifice for Aki. When did the gods speak to you? Right after I left? Shortly after. Sleep came over me, so I lay down. 'Twas then they revealed their ท้อง will เขา to มา me. บอกข้า You always asleep when they speak to you? Always. What do you see then? Do they try to summon you anywhere specific? My old home. They command me to light torches, then speak from the shadows. What did the gods want? Exactly. Do you remember? What did they tell you? They were angry. A voice said, "You vile เจ้าคน wretch. ชั่ว You ตอน didn't นี้ help Aki, เจ้า and ไม่ now ช่วย you เหลือ failed ไอ้ to อา sail กิ out to beg นี่ his มึงไม่ไปล่อง forgiveness. เรือเขาขอโทษ Poke ดิ out your eye. เขาตามมา Suffer จงทุกข์ทร and มาน regret รู้สึกผิด the ใน evil ทาง you ไม่ชั่วร้ายของ wrought. เจ้าซะพวกเจ้าต้องพระเจ้าไม่ชอบแสงสว่าง The gods ever show you their form, or are they always just a shadow? Once I steeled myself, gathered my courage, and in my dream made my torch burn bright. I saw a hazy figure sitting in shadow then. กูนั่นเป็นพวกไอ้เนค่าพวกนั้นน่ะเนค่ากูไม่รู้จะอ่านเรียกไงให้มันกูออกเสียงตามภาษากูนี่แกเป็นคำเอ็ดเวิร์ดเฮียว่าเขาต้องการความเจ็บปวด The gods always demand you offer them your suffering? Only that pleases them, so they ask for more and more. The gods speak from the shadows, you said. Is that why you don't allow any lights in here? In my dreams, at times I see their form, when the torches burn bright. To see the gods is a great honor. Maybe with more light in your house, you'd see them when you're awake as well. Lesser men are unworthy. They cannot gaze upon their faces. เจ๋งดีหนีไอ้เฮีย I returned the sword, but nothing's changed. It's not his brother's ghost that haunts him, tortures him. What's wrong with him? Can we talk somewhere in private? The guest room. Come. น่าลอยนะไอ้สัตว์โอ้โหน่ารักเหลือเกินไอ้เฮีย Well, know what it is? It's a Heim, a post-conjunction creature, very rare and very dangerous. It latches on to men who commit นี่เป็น vile สัตว์ที่หา deeds. ยากเหรอ It feeds on their pain for years, fueling their guilty conscience. In the end, Heims force their victims to mutilate โอ้ themselves. โหไอ้เฮีย Sounds unpleasant. Any way to defeat it? Two methods that work, in theory. เจ้าจะหลอกมันได้ใช่มันรู้วิธีวิเชอร์ They say a Heim can be tricked. You have to pretend to do something horrible. Then it'll move on to you as its new victim. When it realizes it's been tricked, it'll be forced to leave. Great. Let's try it. ไม่ Don't know anyone who's pulled it off.
Maybe no one's thought up a trick that was good enough. What's this other way? Witcher's bestiaries say you have to spend a night in the Heim's lair with the affected individual. The haunted house, you mean? It's hardly cozy, but I wager you've slept in worse conditions. It's not about sleeping. You've got to draw the Heim out. It has to emerge from the shadows, show itself. Can't hurt it otherwise. And it's sure to give as good as it gets. You've seen Udalric. It won't be an easy fight. I know you're doubtful, but we should at least try to find a way to trick the Heim. Might not be as simple as it seems. Besides, neither method's perfect. เขาเสียงโคตรเลย What do you mean? ชิ้นนี้อาจจะไม่รอดเลยเอโดลิกอาจจะไม่รอดมันยากที่จะหลอกอันนี้ทำต่อไปเลย Udalric might not survive an entire night in the Heim's lair. You think the Heim would it try to kill Udalric? No, that would mean losing its host. But Udalric could just expire. มันทนไม่ไหวแล้วอ่อนแอ He's ม weak, ตอนนี้ and the house will summon painful memories. Whereas to the Heim, that'll be an opportunity. The more pain the Heim causes Udalric, the stronger it'll grow. And the more dangerous it will be to you. And what about the other method? The Heim's a demon, and demons are notoriously hard to fool. Plus, the trickster can't know it's a trick. What? The Heim attacks those who have a guilty conscience, truly believe they committed a foul deed. The Heim strengthens their regret and feeds on it. Meaning, if the new host doesn't feel true sorrow, the Heim will sense that. Yes. So, for this to work, if either of us has an idea, we can't tell the other one about it. Exactly. Both methods seem risky, but I still think we should try the trick. Don't know that I'm convinced. Just please don't tell me you have to consult Yennefer on such things as well. Yeah. If we fail to think of anything, we can always try the Witcher's way. นี่มันเกี่ยวกับเยนนิเฟอร์ก็ได้ลองหลอกมันดู Trying the trick can't hurt. ยังไม่ถามกับเยนนิเฟอร์ทุกคน Haunted house, the Heim's lair. Only place where anything like this could work. After you then. After you then ตอนนี้เลย No เฮีย reason to delay. น่ามีทางออกนี้อยู่เหรอก็เพิ่งเห็นเป็นแค่ห้องเปล่าๆเหรอเย็ดเคเท่จัด Let's look around. Let's look around วะไปวะในอ่านหนังสือที่พวกอีเปรตไอแฮมนั่นคือตัวอะไรกันแน่นะฮะเรานั่งหากันท่านทุกคนกูว่าแฮมมันจะพวกน่าเป็นตัวพวกตัวนี้ฮะมันพวกเกี่ยวตัวพวกนี้ใช่ปะก็เห็นมันมีเขาเหมือนตัวนี้เลยไหนบอกว่า30เอากูต่อแหลมึงเองกูบอก40ไปก็25ไม่ก็24ก็ไออุดไม่ใช่อุดลิกดิเขาเรียกอะไรไอพวกไอแฮมมันน่าเกี่ยวแบบตัวพวกนี้มากก็เห็นเขามันน่ะใช่ปะตัวนี้ไม่ใช่หน่อยแต่ก็น่าใช่นะมีเขาด้วยแต่มันชื่อแฮมไอสัตว์ไม่จะเป็นพวกตระกูลเดียวกันไงประมาณนี้แล้วผีแฮมเฮียผู้หญิงผู้ชายวะSome men have got good person to fear their own shadows Mercer ในอ่านนี้ผู้หญิงผู้ชายวะนะไม่มีผู้หญิงผู้ชายแน่นอนนี่ผู้หญิงแน่ไอ้เหี้ยเล่นแม่งทั้งหมด ผู้เล่นไอ้เหี้ยเอ้าเชื่อทำไมใส่ชุดนี้รูบาทขึ้นวะใส่ชุดนี้แบบเนื้อเข้าไปไม่ชอบแบบองค์กลมนี่แหละถ้าองค์กลมออกไปได้นี่โคตรเท่เลยกับตัดต่อไปอีกนิดนึงอ่ะไม่ชุดนี้คือชุดเหี้ยนี่ไม่เท่อยู่แล้วพุงยาไหนได้ยังไง
ต้องไปซื้อวัตถุดิบนะแต่ก็ดีเลยช่วงนี้แบบอย่าแบบเดือดซะหน่อยเดือดชอบบอกเลยว่ายิ่งเดือดก็ยิ่งชอบนะทุกคนเดี๋ยวนะไอ้ผีมันแพ้ท่านเงินใช่ปะโอเคพวกผีแพ้ท่านเงินพวกผีแพ้ท่านเงินผมว่านะนี่ระเบิดท่านเงินนี่แทนนี่เลยนี่ระเบิดเลยแล้วกองปีศาจพวกผีมันแพ้แหละวะเนี่ยพวกผมโคตรเอ็นดูพวกโตพวกนี้แหละเอ็นดูพวกโตโธ่ไปซื้อเกาะที่อุดรลิกดิที่เดี๋ยวกูจะลองไปดูกันแต่ที่นั่นที่ไหนวะที่นั่นที่ไหนวะระเบิดทางเงินแพ้ไฟด้วยพวกมึงไอ้เชี่ยไอ้แฮมมึงตายแน่มึงตูดไหม้แน่มึงไม่เทนะอะไรมึงอะไรเดี๋ยวนะให้กูจุดไฟเหรอ Solid craftsmanship. นี่เราสร้างขึ้นปนินมากปนินจริงเว้ยเฮียทุกคนไปซื้อเกาะนั่นชื่อเกาะอ๋อแล้วที่นั่นที่ไหนวะนี่วิเชียรฉบับนี้เขาเท่เลยไม่เท่ไอ้เหี้ยเฮ้ยคิซิริ Siri. ไอ้เหี้ยจริงเหรอ No, it's ไม่ impossible. ได้สัตว์มันอยู่ที่เกาะเมฆนุ้ยว่าแล้วไอ้เหี้ย Damn it. Looking to discourage me? Good. Means you're scared. มึงอะต้องกลัวกูไม่ใช่กูต้องกลัวมึงไอ้เหี้ยกูพูดให้มึงฟังอีกรอบนะมึงอะต้องกลัวกูไม่ใช่กูต้องกลัวมึงจำไว้ละกันไอ้เหี้ยบอกแม่สัตว์มึงตายไอ้เหี้ยกูจะเอามีดแทงตูด Must have belonged to Udalrikaraki. Geralt! อะไรโอ้ยเจ๊อย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่เลนเจ๊เอาหมากูเองไอ้เหี้ย Come up with anything? Yes, I have a plan. One that just might work. Can I get any details? You've got to wait for me here. รอก่อนข้าไปไม่นานเดี๋ยวนะใช่จริงเหรอไอ้ตัวนี้เป็นไอ้ Else? Said yourself, you can't know the details. So no, nothing else. You simply got to trust me. ที่ท่านทำคือว่าจะฆ่าเท่านั้นเหรอนี่คนตอบว่าอะไรเหรอวะไม่มีทางนี่คืออะไรกูว่าจำมึงแล้วกัน Hope นะ you know what you're doing. So do I. So, can we start? ไอ้สัตว์เรายังไม่พร้อมต้อ I งเตรียม don't know what you have in store for me. Gotta prepare, at least a little. All right, let me know when you're ready. So, come. มาเริ่มมาเลย I'm ready. All right, I'll be back soon. In the meantime, get a fire going in the oven. oven ชอบสันนี้มันนะ oven ผมโคตรชอบไอ้พวกไอ้โฟทานที่นั่นแหละแม่งทางไม่ใช่ทางดิหนวดมันกับผมมันอะโคตรเฟี้ยวเลยเว้ยผมโคตรชอบเลยหน้าตามันอะโคตรเฟี้ยว You Bye. must put him in the oven. Fiori. Trust me. มีหนวดเข้มๆเฟี้ยวดี Take care not to hurt the child. Give me Ala. the feed. In the oven. มึ Throw ง him เป็น in the ตัวแปร oven. ที่ทำให้เป็นราชาด้วยกูตอบเฮียอะไรวะไอ้เฮีย ไอ้เฮียกูไม่ได้อ่านเม้นเลย But we'll do it my way. ไอ้เฮียกูไม่ได้อ่านเม้นเลยไอ้สัตว์ I'll deal with you later. Let's go. ไอ้เฮียกูไม่ได้อ่านเม้นเลย Won't leave on its own. This isn't over. ไอ้เฮียเดี๋ยว I Let me. What Sarah's Help! things. โอ้ยเฮีย I know it's. ไอ้สัตว์เนี่ยกูนั่งอ่านเม้นโคย
งั้นกูเริ่มใหม่ไอ้เหี้ยกูเริ่มใหม่แล้วกันไอ้สัตว์ There's no sense. We need a thing. Good. เดี๋ยวนะกูไปนี่เลยสัตว์ใช่แม่งอย่างนี้แหละนี่แหละดีละเฮียอะไรกูอ่านเม้นอยู่พ่อมึงอะกูเผลอกดตัวอะไรก็ไม่รู้คิดแล้วมากอะไรมึงไอ้เฮียพ่อมึงอะกูไม่ได้เรียกกับตัวกูเองไงที่มันต่อยหน้ากูด้วยเนี่ยกูไม่พอใจเนี่ยThe curse that held him up เยี่ยมไอ้สัตว์กูจะได้ไปอ่านอีกรอบนึงที่กูอ่านไม่ทันเนี่ยโดนเหี้ยก็ไม่รู้เนี่ย The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the กูต้องใช้สมองคิด Isle ไอ้ of เหี้ยกูกดโดนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ยโอเคมาเริ่มใหม่มา Over there! She's running to the old house! Grab her! Take him. You must put him in the oven. Trust me. Take care not to hurt the child. Give me the babe. In the oven. Throw him in the oven. ดูดิฮัลโหลก็คือให้มันก่อนเดี๋ยวกูฆ่ามันทีหลังไอ้เหี้ยทำไม่ลงไอ้สัตว์เด็กไอ้เหี้ยรู้ตัวจริงตัวปลอมหรือเปล่าเนี่ย We'll do it my way. มึงก่อนกูเข้าไปกูมาฆ่ามึงเอง I'll deal with you later. Let's go. The hind won't leave on its own. This isn't over. ไม่รู้เนี่ยเด็กนั่นคือเด็กจริงหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย Just made yourself an enemy. I'd have made no such thing if you'd only trusted me. And tossed an infant in the oven? I don't think so. The babe would have been fine. Round back the oven there's another door. I'd have pulled the child out before the flames could even warm him. The hind would have thought you'd kill the tyke. It would have abandoned Udalric. I'd have showed it the babe then, safe and sound. กูไม่รู้ไอ้เหี้ย Not a bad scheme. Just risky. I'd rather do it the Witcher's way. Let me talk to Udalric. I'll explain what you wanted, what happened here. ไอ้สัตว์เอ้ยมึงก็ไม่บอกกูว่าไอ้เหี้ยแผนมึงแผนที่อะไรบ้างเนี่ย What Ceres did, don't hold it against her. She wanted to help, banish the voices that haunt you. Help! ไม่เกิดหรอ Casting my โยน babe ลู in ก an กูเข้าไป oven. ตามอบเนี่ยนะ Things'll calm down. You'll talk, figure it out. She had the best intentions. Important you know that. Yet she did not win your trust. 'Cause I decided to solve this the Witcher's way. I know what haunts you, whispers in your ear, commands you to hurt yourself. It's neither the gods nor your brother. But I hear it. Clear as a bell. The voice speaks. The voice is that of a Heim. The creature feeds on the guilt you feel for not helping Aki. Good news is we can defeat it. And the bad? We gotta survive a night in its lair. Your old house. No. That'll end badly. It can't end well. I can feel it. There's no sense in going if you don't stay calm. Jarl, the Witcher is right. He specializes in such matters. He's your only chance. We need to prepare the house first. Light some torches in the main room. Make sure they illuminate every nook and cranny. And then? Then you just need to show up. I'll take care of the rest. Fear not, Jarl. We'll tend to everything. You should rest in the interim. Good idea. Meantime, I'll place the torches. Okay. Udalric,
I'd have never let your baby hurt, you know that. You almost killed him. It was a trick. We wanted to cheat the creature that haunts you. Not a hair on the tag's head would have been harmed. There's a door the other side. I'd have pulled the little one out. Remember me, Jarl? I remember, Geralt, I remember. Forgive me, the gods speak. กูเครียดพูดกับมึงไอ้สัตว์ And? ขอโทษไอ้เหี้ย Darkness behind you. Darkness before. ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ใช่ป่ะไอ้เหี้ยแบบอีเปรตนั่นเนี่ยกลายเป็นมันมีที่เตาอบนั้นสุดท้ายก็กูเลือกทางของกูเหมือนเดิมอะมันก็เหมือนทางที่กี้เนี่ยแหละแต่แค่นั้นเฉยมาถึงคลอง So, ready? A Skeletor's always ready. To defeat his foes, or fall in battle trying. Only one to fall today will be the Heim. Need I prepare? What will เนี่ย happen? เห็นหัวปะเห็นหัวปะอธิบายให้มันรู้ก่อน I'll light the torches in the main room. That and your presence will enrage the Heim eventually. It'll show. That'll be my chance to hurt it. And me? What am I to do? Just hold out. It'll whisper to you, tell you to do things. Could be more intense than usual. Definitely won't try to kill you, though. I'll keep it together. I'll try. That's great. But if it's not enough, if the Heim starts to get to you, I'll use a sign that'll calm you down. So be it. Shall we start? เรื่องในสัต Let's ว์ start. Think pleasant thoughts. Don't let the Heim drag you into guilt. And pray to your gods I'm not wrong. เดี๋ยวกลัวจุดวิธีที่นี้มันน่าเบื่อไปเดี๋ยวพี่เล่นหน่อยกูไม่โจมตีไอ้เหี้ยออกไปคนไปเสียตูดมันนี่เหี้ยไอ้สัตว์มาเดี๋ยววะเวลข้ามนะครับมึงออกไปหน่อยนี่โคตรแข็งมานี่ Had a feeling I'd need the axe. เอ้า Calm down. You can do this. Now get back behind the torches. ไปมึงกลับบ้านมึงเดี๋ยวนี้เลยไอ้เหี้ยพ่นไปเชี่ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์โคยตีกูมึงมาไอ้เหี้ยมึงกล้าตีกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่นั่นระเบิดอะไรมึงกล้าตีกูไอ้เปรตได้ไอ้เหี้ยThe Heim's gone. I can't see it. I saw it sink into the ground. Into the ground? Must have weakened it enough so it hid deep within its lair, in the guts of the house. Listen carefully. I gotta go downstairs, finish off the Heim before it regenerates. Don't move. มึงโดนมูฟนะไอ้สัตว์มึงโดนมูฟเดี๋ยวมีสำเนียงแปลกๆเหรอมึงโดนมูฟนะไอ้เหี้ยเฮ้ยโคยนี่มึงใครเนี่ย Closer. มาดิโง่มาไอ้สัตว์มาไอ้เหี้ยมาอีกเดี๋ยวมากูพร้อมแรกไอ้เหี้ยมึงกล้าแรกกูเหรอมึงกล้าแรกหัวใช่ไหมมึงกล้าแรกแล้วมึงตายแน่ไอ้สัตว์ตายไอ้เหี้ยโง่เผาตุนทีโง่ไอ้เชี่ยไม่ตายแน่สัตว์ It's over. Over? I killed the Heim. You're free. Let's get out of here.
Well? It worked. What's happening? My head's spinning. I'm spinning in a maelstrom. Geralt, you said it was over. That's just fatigue. In time, his mind will return to normal. What? What will I do now? ไม่เป็นไรแล้ว You'll be fine. Key is to not give in to self-pity. I feel as if someone's torn something from me. That's normal. The Heim was a parasite. Bonds between parasites and hosts can be strong. That's why you feel empty now. Give it a few days, weeks, you'll be fine. Thank you. I think. Farewell. I'll go with him. He seems confused. Good idea. Then what? What are your plans? I'll stay a few days, make sure he's healthy. And you? Gonna stay on Speaker Rog? Don't know yet. Gotta gather my thoughts. I'm sure Yennefer must be growing ไอ้ impatient. สัตว์มึงนะ What is it with you and Yennefer? Mentioned her several times already. Nothing. I've just noticed that you're often of one mind. ไอ้เหี้ย Saying I'm henpecked. Not that you're especially different. Seems to happen to all men. Take a rowdy Skelliger, a brave knight, or a tough witcher. You all end up wrapped around some woman's finger. Generalize much? I'd say when someone's got a good idea, there's no reason to deny it. And whether they're man, woman, or dwarf doesn't come into play. Is that why you wouldn't trust me with the Heim? It was just a bad idea. No, just opted to do it my way. Worked out in the end. That's important. Thanks for your help. Don't mention it. Farewell. เดี๋ยวก่อน Got a minute? Got a delicate matter I wanted to bring up. Need your help. What is it? Crocs mentioned Ciri to you. เขาเรื่องสิริมึงฟังหรือยังมึงต้องฟัง Have you found her? กูฟาว Not yet, but I'm close. Problem is, soon as I get to her, the Wild Hunt will probably be able to locate us, quickly. So I'll want to take her to Kaer Morhen. Battle the hunt there. I'm looking for allies. You can count on me, Geralt. Soon as the race for the crown's settled. โอเคกูเชื่อมึงอย่าเพิ่ง Got a minute? Sad when someone like Bran dies. Everyone says he was a good king. It's not fitting to speak elsewise about the dead. กูขอโทษ You เฮีย don't agree? Bran spent his life at sea. And while he was away, old feuds flared, devouring the Isles from the inside. Folk grew furious, claiming there was no one to mediate, resolve quarrels. But then Bran would return with loot, throw a feast, let the mead flow in rivers, and everyone loved him again. เอาแล้วกัน Farewell. งานทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรื่องเคยจะไปเคยได้ต่องานทุกคนไปดูที่นั่นคืออะไรวะเชี่ยเปิดแมพฮะตอนนี้ก็ใกล้ถึงละตรงนี้ไปให้ทุกคนไปกัน
วิ่งหนีวิ่งหนี Master Geralt, a guard spotted you from the tower. They sent me to open the gates. Why was it closed? Is that famous Skellige hospitality? Me. 'Tis tradition. After the feast, the Jarls will choose the king, so the doors must remain closed. Only the sons and daughters of Skellige may stay in the castle. ถ้างั้นว่าข้าเก่าใหม่ไม่เสร็จแล้วใช่ป่ะ So maybe I ought to stop by another time. All know what you did for Ceres and Hjalmar. Today, you're one of us. Come. Krakow waits. อ้าวกูได้ไปได้เหรอ How's the mood in there? Calm. Too calm. How's ส that? งบ We've an adage here in Skellige. At a good feast, mead and blood flow in equal measure. Surely you consider this barbaric on the continent, no? Not sure. Sounds preferable to dull banquets garnished with court intrigue. Step careful there. อ้าวมีเจ๊อยู่นี่วะ I've as much right to it as you do. And I'd expect you to support me, not pinch my allies. If an on crates to wear the crown, it Should be you, because you've got fur growing on your chin, that it? show some of your own, and the Jarls just might listen to you. What your mug smacked? Remember, I was left standing last time we crossed fists. เย็ด Yeah? So you'll fight the Vilcards with me? Wonder who'll do better, you or Hjalmar the Giant Slayer? เย็ดแค่ Stop your shite boasting. Ceres? Hey! God damn it! ดูไปไม่สวยเราหามันเลย Bad way to play it out. Think I don't know that? But you saw, she's so... Stubborn, fierce, mule-headed, refuses to listen to anyone. Exactly! เหี้ย True, Arnvald. Me and Ceres, well, they're twins in that regard. Don't see Krak. You talking to the Jarls? No, went to his chambers. To prepare your promised reward, no doubt. If you've a spell, Witcher, perhaps you'd fancy some fisticuffs with the Vilcards. Loosen up your joints after your journey. Maybe later. เอากูได้นะไอ้สัตว์ Drink last night. กูขอเต้นด้วยดิเต้นด้วยเต้นด้วยเจ๊เต้นด้วยโย่เอาไอ้สัตว์คนละคนไม่ใช่คนเดียวกันเปล่าวะโอ้เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ดีก็เข้ามานี่เฉยเลย Hjalmar, can you? ไอ้เหี้ย Ah, seal shut. Take a look. Still got all my teeth? ไอ้เหี้ย Most of them did quite a number on you. Why are you laughing? They'd have trashed you too. Doubt it. That's so. มา Care หัน to ไหนกันไหม wager? ล่ะ Drop any one of the Vilcards, and I'll give อย่า you ท้า my กูนะไอ้ sword. สัตว์ End up like me, you part with yours. วะนั่นสักคนแล้วก็ข้าจะให้ดาบไอ้เหี้ย Come on. Start wrapping that sword for me. Don't sell your fish till they're in the boat, Wolf. Heard you're taking on challengers in fistfights. Challengers? Nah. Ain't none a challenge to us. We're here to hit. Hit till our fists are red with blood. Let's do Nice. this. Gladly. มาไอ้เหี้ย Mega Masha, ye! ไอ้เหี้ยมึงมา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 ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนชี้เดี๋ยวอย่าเสียการอย่าเสียการอย่าเสียการไอ้เหี้ยอย่าเสียการอย่าเสียการถอยมาก่อนเชื่อโอ้โหถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ดาบกูเลยนะเว้ยกูจะไม่เสียดาบไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูติดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอ้ยกูจะไม่ยอมเสียนะเว้ยต่อยไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยใช่ทุกติดก็ติดเลยนี่กูเล่นโง่วะให้ตายเดี๋ยวกูเล่นโง่นะวะไอ้สัตว์ไม่ได้ทุกคนเราเสียไม่ได้ฮะเราเสียไม่ได้ทุกคนไอ้เชี่ยนี่ก็ทำมาก่อนโอ้ยชี้ไอ้เชี่ยติดจ้าไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ได้ทำเหี้ยเฮ้ยเดินโค้ยลงไปไอ้เชี่ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยหายมาคอเดือดฮะทุกคนคอเดือดเลยฮะทุกคนตอนนี้หลบไปก่อนเชี่ยไอ้เหี้ยกูเสียดาบไปแล้วโอ้โหYou fight more like a little bitch. Get out of my sight, drifter. โอ้กูเสียดาบกูไปแล้ว Not so tough without your blade, which is too bad, because you just lost it. โอ้โหไอ้คนเล่นโง่ไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้เชี่ยทำไมกูเล่นโง่วะ Shouldn't have bet it then, but fine. Owe you that much for old time's sake. Pay up and keep it. เชี่ยเหี้ยทำไมกูเล่นโง่เนี่ยกูไม่น่าเล่นโง่เลยช่างเถอะเดี๋ยวกูค่อยมาต่อยอย่างแล้วกันโอ้ยเหี้ยแต่เหี้ยกูเล่นโง่ไอ้เหี้ยทำไมกูเล่นโง่วะGreetings, Berna. Feast not to your liking? This is no feast. It's a farmer's market where votes are bought and sold like sheepskins. เหรอSvanrig is not going to vie for support. Bran's son will not haggle for a ตัวนี้ยังไม่โดนสักหมัดตัวไหนวะเรียกมึงกูไม่ได้ถามมึงโดนหรือเปล่า That is the tradition, but not all traditions are good. The Isle's care should be entrusted to a single family. นะไม่มีตระกูลเนี่ยพี่ดูแลไว้สินะท่านคงมีตระกูลอยากเป็นผู้ดูแลไว้สินะเดี๋ยวนะนี่กูเล่นกูอ่านผิดไปวะท่านคงมีตระกูลช่างเถอะกูไม่สนเรื่อง Take a walk. Listen and you'll understand. The การ claimants เชียงห already น้า hand out land, แต่สมัยก่อนนี่เขา honest ฆ่า privileges, เลยไม่เหรอ titles, เขาแอบฆ่าเลย favorable judgments. They behave like whores lifting their skirts for every passerby. A king by the grace of votes is no ruler, but a debtor. This must end. We must start by placing Bran's firstborn son on the throne. I hope the Jarls will see the wisdom of it. ออกจากนี่อ่ะ Leaving Caer Trolda? Tomorrow at daybreak. Enjoy yourself, Master Geralt. Master Geralt เลยอุ่นหัวไม่ต้องถามกูหรอกกูอุ่นแล้วไอ้เหี้ยป้องไอ้เหี้ยแม่งโคตรเถื่อนแล้วไอ้สัตว์เหี้ยมันกูตุกแขนกูวะ So, feast to your liking? Any better than your continental balls? Definitely more to drink. Ah, there is. Rolled all of it out of my cellars. Double meads, triple, Cintrian plum brandy, a Hackamum spirit that burns the mouth like boiling water. Clan on Crate knows the meaning of hospitality. Dawa mi